Pilluaritsi. Isiginnaartut tamassi pilluaritsilu inuiattut ullorsiornitsinni. Aajuku ullumikkut juunip 21-ani unammisussat aallakaatitassavut siulliit piareerlutik baanimut isaapput. Colombia tungujortunik kiatillit kiisalu Paraguay aappaluttut qaqortunik ammut titarnilinnik tujuuluarallit. Unamminissaat aajuna aallartinngilivippoq. Taakkua aallartinnginnerani tassa aatsaannaq arnarissooq uku unammisut Guatemala aamma Peru immaqa qassersimanersut taalaarsinnaavutit. Suu, Guatemalarmiut ajugaasimapput 31-raarlutik, Perurmiut 26-raartut. Taamaasillutik Guatemalarmiut marlunnik aamma pointeqalerput. Uku unammisut aajuku atii taagorneqarput aamma uagut nueriarpata uani aamma taagupallassavugut kikkuunersut. Aajuku Paraguay siullermik Daniel Enciso, Sergio Lopez, José Mendoza, Jorge Rojas, José Daniel Mendoza, Victor Pérez, Aldo Coleman, Carlos Samaniego, Enrique Alfonso, Juan Alonso, Cristian Pasayuk, Diego Melgarejo, René Martinez, Roberto Pasayuk, Igor Casete kiisalu Gustavo Pérez, sungiusaasorivaallu Victor Figueredo. Taava Colombia aamma nueriarpata. 5, Jorge Daniel Mendoza. Number 6, Victor Pérez. 7, Julian Villa, Daniel González, José Londoño, Juan Ramírez, Santiago Mosquera, Cristian Cardona, Juan Hernández, Alejandro Restrepo, Sebastián Restrepo, taakku qatanngutigiissimagunarput nummer 8-lunilu. Ila. Nummer 10, Santiago Ríos, Sergio Bermejo, Santiago Bedoya, Carlos Álvarez, Cristian Pineda, Tomás Ortiz kiisalu Juan Henao, sungiusaasorivaallu Gonzalo Fernando González. Dommerillu uani unamminermi Brasiliaminngaanneersuupput. Rogerio Pinto aammalu Nelson Menezes. Pikkorissilivissimavutit Spaniamiusoornialuunnermut. Ja, tassa oqarput. Aana. Ullut arlallit qaammatigit oqarput sungiussilersimavoq. Tassa oqaatigisinnaavarput uku unammereerpata unikkallalaarneqassammat Cuba Puerto Ricollu unamminissaraluat aallakaatinneqassannginnami taamaatiinnarnikuugami. Siullermilli Colombiamiut kusanarnaaqqalaassavara inuiattut erinarsuutaat. Colombiamiut saarnaraatiillu aamma Paraguayermiut saarnalaassavagut. Kaavikuluungajaavippoq Paraguayermiut nipilersuutaat inuiassutsimik erinarsuutaat nuanningaarmat. Qimaq. Tassa uku pissanganalaassapput imminnut qanoq Unammillerluarsinnaatigisoorlu aamma naligiingajassinnaasut. Tassa ilimanartorujussuuvoq naligiikkannerpiussasoq una unammineq. Tamarmik arsartumik naligiippasilaartorujussuupput, periaasiilu aamma assigiipputit assut. Joo. Arsariaasiallu. Imatut silataaninngaanniit sakkortoorsuarmik imatut. Joo. Isertitseriartartoqanngillat kisianni suleqatigiinnermikkut sanimut ingerlalluartarnermikkut periarfissaq takkuttarput. Atorluartarpaat. Paraguaymi fintittaqqittoq nummer 3, José Londoño unamminerup siuliini takutitsilluartorujuuvoq. José Mendoza takutitsilluartorujussuusarpoq, fintittaqqissorujussuaq, sarpattaqqipasittorujussuaq, taava. Joo. Illuatungaani Colombiami aamma nummer 9 Sebastián Restrepo aamma anginngikkaluarluni assorujussuaq aalassarilluni aqutsilluartarpoq aamma. Takussuarput ullumikkut qanoq arsarluartigissanersut. Taama, tassa ullumikkut unamminerit aalajangiisuusussaapput kikkut semifinalimut ingerlaqqissanersut aammalu pulje aappaani tassa aalajangereernikuuvoq, qulakkeereernikuupput, ja, Chilekkut, Chile, Argentinalu. Argentinalu. Taakkua nalunaaqutaq arfinernut unammilerpata. Etsinngorniutissapput, ja, kikkut. Ja. Nummer etsinngussanersut. Taava ukua Brasilia Uruguaylu unammineranni tupaallatsitsissagaluarpoq Uruguay. Imaattoq, joo, semifinalimut periarfissaqalissapput apeqqutaalluni kalaallit Canadamut. Canadalu. Unamminera taama qanoq angusaqarfiussanersoq. Joo. Taamaammat uku unamminerit pingasut kingulliit ullumi nalunaaqutaq sisamanut arfinernut arfineq-pingasunut aalajangiisorujussuussaapput. Kikkut semifinalimut pulje gruppe B-minngaanniit ingerlaqqissanersut, tassa gruppe A-minngaanniit Chilelu Argentinalu ingerlaqqareerput. Taamaallaat apeqqutaavoq kina etsinngussaanersoq, tuunngussanersoq. Kalaallit Canadalu, kalaallit nukittunerorpasippoq kisianni illuanni Canadarmiut uani turneringi ingerlanerani pitsanngoriartuinnavinnikuugamik. Ja. Tupaallatsitsisinnaapput aamma unammineq pissanganariaannaavoq. Joo. Ippassaq kalaallit Brasiliamut unammimmata ilimagineqarnatik arsarsinnaagamik ilaa. Suu. Taanna ilaannikkut iluaqutaasarami. Tassa kalaallit ippassaq anden halvlegimi naligiipput. Ja. Brasiliarmiullu. Målini quliinnarnik taama oqarsinnaavugut. Ja. Ajorsarput kalaallit. Akiuulluaqaat, tassa. Nuannivissimut unammipput. Assut Brasiliarmiut uku tamarmik ila aningaasarsiutigalugu assammik arsartartuugamik taavalu uagut immaqa pingasut atuaatigalutik Danmarkimi assammik arsartartuupput sinneri nunatsinni arsartuullutik. Suu. Ukualu Brasiliamiut OL-inut, VM-inut tamanut aamma peqataajuaannarlutik. Misilittakkanik ulikkaarlutik. Ilungersortitaangaatsiarput ippassaq. Ilumut assut kusanarpoq angutitatta takutitaa ippassaq. Paraguayermiut isertitsigaluaramik frikastertussanngorpoq. Eqqaasarput, sanimut saneqqutseriallaqqissorujussuugami nummer 3. José. Paraguaymi. Mendoza. Suu. Aap, aajuna. Atorluarlugu aamma aallareerluni tunineqarnini. Isertitseqqaartuuvoq Paraguay. Ataatsimik isertitsisivarput. Ja. Paraguay arsartuinnaq nummer 4. Ja. Minutsini marlunni anistaasussaassuuvoq. Suu. Tiguamiuk saneqqutilersoq. Uterapallanngitsoorniuk. Soorlu una unammineq eqiingaffiungaatsiartussaarpasissoq. Suu. Tamarmik piareersimalluarpasinnguatsiaqaat. Oj. Nummer 15, Colombiami. Thomas Ortiz. Unammisut naligiissilerpai. Thomas Ortiz. Paraguayermiut ataatsimik ikinnerullutik. Takanna arsamik ingerlatserujoorput. Holdi allani misilittagaqarnerusunik takusarparput målmandertut anisillugu arsartutik ataatsimik ilasaraat, kisianni Paraguayermiut taanna suli sungiusimarpasinngilaat. Aamma immaqa suli siuarpiannginnamik, siuarfigerpiannginnamik Colombiap. Alluarpallaarpoq. Ja. Kusanavimmi qaangeraluarpaa assersuisuni. Isertissaqarmattumi ammammat atorluarlugu Juan Ramirez Colombiami marloraartillugu isertitsivoq. Aajuna haa inissarujussuaq. Suu, aatsaannguaq aamma tassuunarpiaq pulagamik aamma. Ja. Pulaqqipput tassuuna. Bakkip fløjillu akornanni talerpiata tungaani. Paraguayermiut eqiinganerulaassappat tassuuna. Suu. Uunga sanimut ikiuuppiannginnami isorlermi assersuisoq. Ikinnerugaluarlutik. Sekundit 20 suli. Ataatsimik Paraguayermiut ikinneruput. Strandgaard killianut. Ei, målimiittuaq annaassittualaavip, assiittualaavippoq. Kinaana nummer 1. Julian Villa, aamma asseeqattaartorujussuuvoq ippassaq unammigami. Aamma illuani ajornerujumanani Daniel Eskiso. Paraguaymi assiillualaavippoq. Tassa unammineq ullumikkut uku siulliit iserneq akeqanngilaq. Nuummiittut isiginnaariarniaritsi Inussivimut. Sila siattorujuppoq. Aliikkusiarusukkussi nuannersorujussuupput uku aliikkutaralugit. Aamma uku aliiffiusinnaagamik. Unamminerit siulliit taannartaa nuannequtigisorujussuussavaat. Isertitseraluarput Colombiamiut, ingerlaannarli Paraguaymiut arsaq. Suaarluusium. Ingerlatsipput. Colombia tuniortunik kiatillit siuaqqap marloraarlutik, minutsit sisamat ingerlareersut Paraguay. Ataaseq aaqqisut. Ui, kusanaq, ja, inissittuavillugu. Ja, aamma arsaq. Qinerilluaramikku, ja, Elisa. Nummer 10. Paraguaymi Carlos Samaniego. Sassi. Sassi. Underhåndertuusaariarluni. Assersuisuni pisaariarlugit pisiallakkami. Feltip iluani Colombiamiut isersimagamik. Paraguay frikast. Målimut ataatsimut siuarnissaminut periarfissaqarput. 2-2, minutsit tallimat ingerlareerput. Aap. Oj. Tunngivissumik. Ingerlappaa. Pulaaluarpoq, ja, ilaa. Kisianni pressertikkami. Arsaq inissilluarnissaa ajornakusuulaarami. Oqallavittu. Ui, naa, ala. Immaqa iluani. Ja. Ja, frikastiusinnaagaluarpoq straffiluunniit. Oqallavillugu tunniuppaa. Ei, ei. Skruebaillugu, ja, nummer qassiuna, 24. Paraguaymi. Aana. Igor Cassels. Pisaariarlugit tunniukkami Iliata. Aamma torralaartukasimi. Ja. Lorterlugu. Målmand. Ammoortuusaalaariarlugu. Ja. Nalliunnartumik målmandimut aqqutaa tamaat isigalugu. Qiasunngunartumik. Ja. Colombia. Uku Amerika Kujallermiut assersueriaasiat assut mannguimanniusarpoq. Suu, aamma sassasittaramik. Ja. Assut imatut 6-0-imi assersuisumik takorpianngilanga uani turneringimi tassamanermiunik. Ai, nummer 9. Ala. Qangattaffaqqulaartukasiugami. Kalaallinut unammineq siullermi isaatitsingaatsiarnikuuvoq taanna. Sebastian Restrepo. Ja. Tamarmik ajugaarusussaqaat. Suu, 2 pointinik uani pissarsilluarsinnaagamik taamaalillutik aqaguani. Unamminerit aqaguani, aqagu førerfiussaavoq unammeqqinnissanut, inissinniunnissanut. Inissisimalluarnerussaamik. Ja. Paraguay nummer 5, José Daniel Mendoza. Sisamaraartitsivoq. ilimananngilluinnartumik. Ja. Isertitseriariasaarami. Målmand. Forsvarinillu målmandimut. Ja. Takujuminaat. Sakkortoorujussuanngeriaramik målimiit aamma akunnattoortilaarpasillugu. Paraguay 4-2-mik siuarput. Soorlu aamma Paraguayermiut misilittagaqarneruppasilaarput. Colombiaminngaanniit, ja. Ja. Mianersoqqussummik. Nummer 20, Paraguaymi. Taviineqarpoq Roberto Pachayo. Sikkajaartuugami. Ila. Dommeri. Aappaluunitsinneqartarpugut aporamik. Anisipiloorpaa. Ja. Tassa, taamaaligaangat uku inatsisip aamma nutaat atorneqartarput anittakkaangat annerlutik. Saassussinerit pingasut iseqqusaanngikkallartarput. Taamaattumik makku immaqa annertuusaarnerit. Ingalassimasinniarlugit ila. Colombia, Christian Cardoña isuani inissaqarlualeriarami atorluavillugu. Assut isuaniittutik atorluartarpaat taamatut freertillugit. 4-3. Minutsit qulingiluangajat. Nummer 9, Colombia arsartuini, Sebastian Restrepo, naalanngisaarsimagunarami. Ja. Mianersoqqussummik nittaavigineqarpoq. Takunngilarput susimanersoq immaqa stregimut sakkortusaalaarsimassaaq. Taamaappasippoq. Ai. Kusanaq nummer 6. Paraguaymi Victor Pérez. Pérez isertitami aappaa isertillugu Paraguay tallimaqartippaa Colombia. Suli pingasoqaqqas. Ja. Aportaavoq isertikkaluarpaa kisianni aportaagami. Thomas Ortiz Colombiami aportaasimavoq. Nummer 15. Oj, ala. Ala. Mål napasuaq eqquinnaramiuk. Suu, målmand illuan. Ja. Assersuisoq målmandilu tamaasa taqittaraluarpai. Målmand amerlanerit malinnaasaramik. Ila. Sumut timi ingerlaneranut. Illit malinnaasariaqanngilatit. Ja. Taamaalluinnarpoq. Isiginnaarlunilu tassa malinnaasoornartarneq ingammik unammineq pissanganartut illersugaqaraanni. Kontra, Paraguay. Oj! Uu, arsaq katappaat. Arsaq uunarsimavoq. Sungiusaasuat, ja, aajuna. Qasusuunngajappasikkunarpoq. Oj! Ai! Ala. Stregi nappaataani nappaateqarsimagami assersorneqannginnami, ajanneqannginnami. Suu. Uniorpoq. Presserneqarnermi. Periarfissangaatsiarsuaq. 5-3. Minutsit aqqanillit. Angaliivippai. Paraguay siuaqqalluni arsamik ingerlatsivoq. Periarfissarsiortik. Siullerpaat Colombiamiut utaqqiinnaramikku siuarfigivallaarnagu Paraguayermiut. Suu, aamma imatut sakkortoorujussuannginnami. 5-1-imik assersuipput Colombiamiut. Ai. Aamma måli. Niaqummittaatileraluarpoq. Ja. Aamma. Immaqaana arsartunik isiginnaarsimasut. Allaasinnaanngilaq. Tassa ullaatungaa immaqa KNR Viikku aamma takuneqarsimassapput qallunaat Australiamut naligiipput. Nunarsuarmi pissartanngorniunnerani itit. Aali Australia. Ja. Oi, ilumut taanna pikkorittarpoq assut. Sebastian Westebo. Aallarsakasikkaangami. Ja, sukkallunilu. Assut, uteriillunilu assut. 5-4 Paraguaymut. Oi! Ja. Tupakkaluarpoq. Frederiasaangaarami. Fintittaqqakkami taanna José Mendoza taarikkatsitut. Takussavarput. Oi. Oi. Aappaanukassasooralugu. Assersuisut taakkunnareerami. Assersuisut. Ui! Ja, aammalumi. Torrallavillugu nummer 9. 2 minutsingajavikkaluarpoq. Ja. Immaqa una Paraguayermioq. Yes, Sebastian aappassaani isertitsilluni Colombia tallimaartippaa. 6-5, minut 13 sekundit 30, ingerlanneqareerput immikkoortumi siullermi. Paraguay, samik. Ai, alluarpallaarpoq. Ja. Periarfissaningajavikkaluarpoq, nummer 5. Sungiusaasuata taaka. Taasiuminaatsippasippaa. Sorry, simagunannginnamiuk. Aamma nalunalaarami. Nalileruminaalluni. Ila, triple T aamma nalunalaarpoq. Ui, qeqqani immaqa pulalluaannarsimasuuguni. Ja. Periarfissaq anginerusimassagaluarpoq. Forsvar nalaani pissittoorami. Isertitseqattaalermat aajuna. Ui. Immikkut paarineqalersimavoq Sebastian Westelo, taamaakkaluartoq ilummut appakaakkaluarpoq. Målimiittumilli Paraguaymi Daniel Enciso-mik asserneqarluni. Assersueriaasiit ukua imminnut assigiittoorujussuupput siuaqqalaarlutik. Inummiit inummut paarsallutik imatut. Ikioqatigeerujussuarnata kisianni ajornartorsiuleraangat aatsaat takkutipallattarlutik. Yes. Taamaammat soorlu aajuna takusinnaavarput inissarujorujussuaq. Inissarujussuaq. Ja. Pilersitsisarput. Målmandigiusartigalutik 6-0 misiliuikkaat. Ja. Ukua Paraguayermiut soorlu assersuutigalugu silataaninngaanniit imatut kanorlu isertitseriartartoqanngillat. Målmand tigusarsinnaagaluarpaa. Ja. Silataani isertikkiakkat. Iserteriakkat. Ja. Kontra misilikkaluarpaat Colombiamiut kisiannili måliminngaanniit tunniuteriartik sakkortunaramikku. Unammiartortut maani misigisaqalaavissimassagunarput soorlumi aamma umiatsiamik angalaarsimarpasittut ippassaani freernerminni. Facebookikkut puttutillattaasaramik assit. Aamma ullumi immaqa unamminerisa nalaani arlaanni inuiattut ullorsiornitsinni pisussanut. Uu, qulaatingajappaa. Alakkaassagunarsipput ilai. Ila. Taamaluunniit aamma Colombia målmandia qulaakkuminaakkunaq. Ja. Angajaarsuugami. Suu. Team timeout Colombia. Saalaassaaq qanoq oqaaseqarnersoq. Naliittorujussuupput minutsit siulliit. Aamma soorluuna taamatut ingerlarujuussasoq. Es un 5 más 1, tío. Está trabajado. Aquí, opciones. Si jugamos aquí, pivote aquí, ¿Vale? Buscamos cruce con bloqueo, seguimos aquí, como Tomás es zurdo, buscamos trayectoria larga y a partir de aquí o chuta Tomás o seguimos. Una, dos. Cuando jugamos aquí, cuando jugamos con vista aquí, Hoy aquí inicia Cristian, fijación larga hasta el número 2. Este sigue aquí, cambia el bloqueo aquí y a partir de aquí se juega, hostia. Ey, jueguen en defensa también. Y hacen pases, huevón. Jueguen en Escúchame, contactos serios, tío. Vamos, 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 vamos. Ja, soorluuna isertitseriartarnertik eqqartorpasinnguatsiaraat. Ja, krydsernerunissaat. Krydsernerunissaat, ja, periarfissaq qeqqanut aamma takkuteqattaarsinnaanerit. Qeqqanilu takkutinngippat isuanut ingerlateqqittarnissaa. Suu. Arsaq. Aamma ilumoorami, Paraguayermiut taama anillaqqatigitillugu sila taanna aallarsapallulaaraangamik, putunik ulikkaartarami. Taamaappoq. Takussavarput iluatsissaneraat. Oj. Ai, iserteruloruloruloorpaluppaa. Qanorpaa. Suli una aamma, qanortaat aappaa Colombiamiut taartortaat isinngilaq. Isoruni aamma soorlu avataaniit isaatitsingaatsiarsinnaasoq. Naligeqqilerput unammisut tamarmik arfinileraarlutik minut 17-it. Ingerlareersoq unammineq. Assut taakku pikkoriffigisarpaat. Qittarisa. Colombia assersuinerani inissaqartorujussuugami. Igor Carcedo appassaanik isertitsilluni aana. Målmandimut aamma taanna uuminartorujussuaq arriitsoraarsuarmik scorerluni iseriartorpoq pissinnera atorluarlugu. Ullumikkut minutsini marlunni, ja. Parnaaramiuk. Ilumut appakaanniarnerani Taanna apeqquserneqarsinnaappasinngilaq. Ila, aamma ikiorneqannginnami. Ja. Oj. Ila. Målmandip assersualaarippaa. Sanna killinganut. Aap. Kusanaq. Presserneqarami tamatumuuna. Ila. Tigummineqarlunilu isertippaa. Nummer 14, Colombiami. Christian Pineda. 7-7. Ataatsimik suli minutsit ataaseq sekundillu qulit Paraguayermiut ikinnerupput. Ala. Ja. Ja, aamma sakkortunaarlugu. Arsakka tappasiisakkamiuk målmandiata eqqumiikajaarsuarmik miloriukkami. Eqqarsaataa uppasinngikkaluarpoq. Nakersarsimarpasinnginnami. Suu. Paraguaymi aamma assingusoq eqqaanavikkatsinnik sulisinngilaq. Ila. Eqqaanikuuarput kisianni kinaanersoq. Eqqaanikuuarput. Uatsila oqarumaarpugut. Ja, iserpat. Iserpat. Pissanganiarit pissanganartorujussuuvoq. Taamaappoq. Paraguay suli sekundit 20. Ataatsimik ikinnerupput. Arsamillu ingerlatsillutik. Ai, stregimiittuat mattuttooramiuk. Soorluuna dommeri nappaangajalissasoq. Sivitsortuulaarpoq ila. Suu. Tunioraanni. Tamakkerput Paraguayermiut, aap, dommeri talitik qullarpaat. Ingerlaannarlu isertitseriarput. Ai, utersaarnerani, ja. Akorluinnakkaluarpaa aamma. Ila. Soorluuna attorpasikkaluaraa. Paraguay 8-7. Minutsit 20 ingerlareersut. Paraguay arfineq-pingasuaartipput, 7-25 isertitsivoq nummer 67, Gustavo Pérez. Tassa mand mod mand atortorujussuuaa ataasiakkaarlutik assersuisuni. Imatut imminut ikioqatigiippallanneq ajorput sanileriiaat. Taamaammat soorlu uaniittut fintillaqqikkaanni. Uee. Periarfissanik ingerlaannaq ammartoqartarpoq, atorluarpaat aamma uani. Colombiamiut nummer 14, aappassaani isertitsivoq Christian Pineda, titarnerup killianinngaanniit. Screenerillualaavikkami. Ja. Imminut inissaqartilerluni. Allaanngilaq Finni kakkakkallarmat. Kiorpassuit matuma siornaasimassaaq. Imaakkasanngikkallarmat. Uu, titarnerup killiani. Aap. Ai, nammineersimasinnaagaluarpoq una. Paraguaymi nummer 5 stregimiittoq. Ja. Målmandi aallartillualaarpoq una. Ja. Isertut nutaaq. Colombiami. Nummer 16, Juan Henao. Illuaniittoq ai Paraguaymi. Ai. Aamma inissillualaarlugu. Ila. Nummer 24. Sakkortuallaanngikkaluamik arsaq inissilluaramiuk, målmand inorsillugu. Takussuarsi. Illuatungaani aamma paffimmini arsaq ajalluaramiuk. Ja. Paffigeqaaq. Ai, Motorvej, ja. Straffertussaassapput Pulareersuk. Akornusersoramiuk, 2 minut, minutsit marlunni anisitaagallassaaq Juan Alonso, Paraguay arsartuini nummer 14. Takanna Colombiami Sebastian Restrepo isertitseriarnissaminut aammalumi isertippaa. Colombia. Sisamassaani isertitsivoq. Qulingiluaartillugu Colombia. Minut 22 ingerlareersut. Team timeout, Paraguay. Tassa qanoq oqaaseqarnersut. Awa, awa, awa. Ey, Fran González soluciona a ese tipo. Que no recibe. No recibe. Si recibe, retrocede dos pasos de él. Entonces, cuando viene el bloqueo, cambian directo. Y ya lo que te digo, entonces, vos le tenés individual, yo soy tu individual. Cuando vos ves que el tipo recibió, retrocede. Si viene el bloqueo, yo me quedo con él y hacia donde se va, se queda con el otro compañero. El de lateral vino a apoyar, eso no hay necesidad, por eso hubo espacio ya, viejo. Dale, dale, dale. Ey, otra cosa, en ataque vamos a seguir buscando la circulación de los extremos. Capi, circulación de los lados. Capi, ey, no vaya a jugar con una retirada. Si tu distracción es para afuera, ese es más efectivo. Tiro arriba, arquero chico, tiro arriba, tiro arriba, arquero chico. Soorluuna saassussinerminni ukua Colombiamiut taama siuaqqatigiitillugit tunuatungaaniit inissat atorluarnissaat eqqartorpalukkaat. Inissaqarluarami kisianni immaqa uninngavallaarnerisa kingunerisaanik atorluarneqannginnamik inissat takkuttartut taamatut Colombiamiut siuaqqalluarneranni. Suu, Paraguayermiut ippassaq Canadamut unammigamik 21.25-mut ajorsarnikuupput, taava Colombia Uruguaymut 26.22. Tassa tamarmik nukersungaatsiarput aamma ippassaq unamminerminni. Tulaqqanerunerani uani assersuinermi Colombiamiut atorluarlugu Paraguay nummer 6, Victor Pérez, pingajussaanik isertitsivoq. Paraguay 10-nimik siuartillugit. Minutsi ataaseq suli ataatsimik ikinnerujussuupput Paraguayermiut. Oj, aammalu atorluarlugu siuarfigineqannginnini nummer 9. Sebastian Restrepo tallimassaanik isertitsilluni unammisut naligiissilerpaa tamarmik quleraarlutik. Målmand angajaalaaruttortoq. Suu, aamma qulaatigut siuarfiginngivikkamikku. Taamalu pissinnikkaatigisoq. Ila. Pinngitsoorani arserneqartussaagami imaluunniit tacklerneqalaarluni. Pissinnginneraniliinnik unitsillugu. Ja. Aporlugu. Paraguay, sekundit 3 suli ataatsimik amigaassaapput. Dommerit talitsiqullaarpaat, isertitseriartussaassapput. Ai. Ai, målmandippajuk. Ja. Chancingaatsiagaluartoq. Ila. Aana, arriitsinneq takussavarput. Op, atorluarlugu. Ai. Aamma måli uniulaarlugit. Aajukannaq suli Paraguayermiut aatsaannguaq isertitsinngitsoortut aamma suli ajuusaarpoq. Ugguaqaaq. Ja. Målmand taanna angivallaanngikkaluarluni sukkagami. Ja, assiillaqqittorujussuuvoq. Suu. Periataallaqqikkamik. Bruce Lee-pajaaq. Ja, tamakkutuut sprællemandippajaaq. Suu. Siumut pissiffigisarami. Ui. Arsaq annaangajavippaa Paraguayermiut. Aamma assiilluaqqilaarpoq. Nummer 16, Colombiami. Juan Henao. Isermalli malinnaallualaarpoq Colombiamiut uanilu. Suu. Periarfissaqalerput immaqa unamminermi uani siuaqqaarnissaminnut. Paraguay målmandiata. Assersuukkamiuk illuani. Paraguayermiut kontrarlutik. Ataatsimik siuaallaqqipput. Nummer 4. Qanoruna atii Jorge Rojas. Ja. Isertitani siulleq isertippaa. 11-10. Uminnissamut minutsit sisamaannanngulerput. Ana. Minuttianngitsuulaaramiuk. Ja. Kina. Ja, tamarmik. Aamma torrallavillugu Ternau killianut nummer 13 tunineqarpoq. Carlos Alvarez. Tassa nummer 9 assersuisunut tiguaasarami taamaasilluni stregi inissanittarpoq. Ja, aamma una stregiat nummer 13. Akialaagami. Qimaallunilu. Suu. Maliallaannaq. Paarisassaarpasinnginnami. Rundgang. 11-11. Minutsit pingasut. Minutsit marluk. Seruna nummer 11. Ja. Minutsit marluk anisinneqartarpoq Sergio Bermejo. Ajattaasimappasikkami. Uffa sukataaginnartukasik. Ja. Salloqi. Atorluassanerpaat Paraguayikkut. Ai, målimiittoq assiilluataaqattaarpoq. Pissaavinngilaq. Ilumut. Ja. Matoqaa. Ja. Colombiami aamma piareersarluarsimaffigigamikku. Paraguaymi taanna nummer 3 fintillaqqissortaat. Qanoq unitsissanerlugu. Ja. Taamaammat assut paarilluarpaat. Taamaappoq. Eqiingaffigivaa assut. Suu. Illuatungaani aamma Paraguayermiut tassa Colombiarmiut nummer 9-ertaat immikkut paarivaat. Nalunnginnamikku qanoq pingaaruteqartigisoq isertitsiniarnermi. Ja. Aajuku, marluk. Ai, ja. Nammineersimasinnaagaluarpoq aamma. Tamatumuuna iluatsillugu nummer 67. Paraguaymi Gustavo Pérez isertitseriarami isertilluataavillugu aqqaneq-marloraartitsivoq. Ja, ataatsimik amerlanerunertik atorluarlugu isertitsipput. Suli sekundit 35. Paraguay ataatsimik amerlanerussapput aamma torrallavillugu. Ai. Torrallavillugu nummer 4. Aamma målimiittoq pingerlaannaq akeqqamini tunniuteqqippaa. Assut assiittattaalaavippoq Paraguay målimiittuat. Ja. Daniel Enciso. Ja. Minutsi ataaseq sekundit 15. Immikkoortoq siullermik amigaataapput. 12-11 Paraguaymut. Colombia periarfissarsiorput unammisut naligiiseqqinnissaannut. Suli ilaat anillannginnami. Ala. Assa. Målimiittuatali assersuillu. Qangattartualaavikkaluarpoq. Ja. Pissinnikkaartarpoq assut. Tassa Paraguay målimiittuat aamma arsarluartigisimanngitsuuppat qularnanngilaq Colombia immaqa siuaqqasimassagaluarpoq. Aappaanilu aamma aappaa. Aamma. Siuaqqanerusoq. Suu. Målmandi. Periarfissaniput sukkasuumik saassussillutik naligiilernissamut sekundit marluk. Ai. Atorluanngitsoorpaat. Ja. 12-11 Paraguaymut. Immikkoortoq siulleq naammassivoq. Immikkoortoq aappaa aallarteqqileriarpat maani Inussivimminngaanniit aallakaatitsinerput nangeqqikkumaarparput.